Malawi Today. Chipani cha Malawi Congress Party chasankhiratu nduna zimene zizakhale maudindo osiyanasiyana chikazatenganso boma. Inde mwamva bwino. Poyambirira nkhani imeneyi tidayimva pamakosana, koma tinazizimuka titayiona pa page yawo ya Malawi Congress Party ndi pamene tinazindikira kunena kuti nkhani kadi njoona ndiyeti. Nkhani iyi ikuti mu uthengawo umene anaulemba kuti update from parliament, kusonyeza kuti mwina uthenga umenewu ndi umene waperekedwa mu nyumba ya malamulo. Ndiye akunena kuti chipani cha Malawi Congress Party MCP chatulusa mndandanda wa nduna zoyembekezera, shadow cabinet muchizungu, ndi achiwiri awo ma deputy ministers pokonzekera kulowanso mboma. Nkhani yotu ikutero. Koma nduna zimenezi zili motere malinga ndi kuwerenga kwa speaker wa nyumba ya malamulo olemekezeka Samir Suleiman, amene anapasidwa cabinet list imeneyi akuti shadow cabinet list, ndipo ili motere. Hope you're all fine and a very good afternoon. I have one communication. Honour members, I wish to inform you that I have received a shadow cabinet from the Malawi Congress Party, which is as follows. 1. Leader of Opposition, Honorable Simplex Chichola Banda, MP. He is the Leader of Opposition. 2. Honorable Peter Dimba, Shadow Minister of Finance, Economic Planning and Decentralization. 3. Honorable Nancy Tembo, MP, Shadow Minister, Foreign Affairs and International Cooperation. 4. Honorable Ulemu Sungama, MP, Shadow Minister, Natural Resources. 5. Honorable Sam Kawale, MP, Shadow Minister of Agriculture, Irrigation and Water Development. 6. Honorable Francis Belekanyama, MP, Shadow Minister of Industrialization, Business, Trade and Tourism. 7. Honorable Edward Chileka Banda, MP, Shadow Minister of Education, Science and Technology. 8. Honorable George Jiverson Kadzipatike, MP, Shadow Minister of Justice and Constitutional Affairs. 9. Honorable Enoch Pale, MP, Shadow Minister of Health and Sanitation. 10. Honorable Richard Chimwendo Banda, MP, Shadow Minister of Local Government and Rural Development. 11. Honorable Deus Gumba, MP, Shadow Minister of Lands, Housing and Urban Development. 12. Honorable Steve Malondera, MP, Shadow Minister of Transport and Public Works. 13. Honorable Monica Changanamuno, MP, Shadow Minister of Homeland Security. 14. Honorable Madaliso Kambaua, MP, Shadow Minister of Gender, Children, Disability and Social Welfare. 15. Honorable Savel Kafuafa, MP, Shadow Minister of Energy. 16. Honorable Lawrence Chakakara Chazia, MP, Shadow Minister of Mining. 17. Honorable Owen Malijani, MP,
Shadow Minister of Labor, Skills and Innovation. Honorable 18, Honorable Emmanuel Chambulanyina, MP, Shadow Minister of Youth, Sports and Culture. 19, Honorable Moses Kunkuyu, MP, Shadow Minister of Information and Communication Technology. 20, Honorable Dr. Mphatso Boti Piri, MP, Shadow Minister of Defense. 21, Honorable Francis Mkandawire, MP, Shadow Minister of Public Service, Disaster Management Affairs. Deputy Shadow Ministers. 1, Honorable Arthur Sungita, MP, Shadow Deputy Minister of Finance, Economic Planning and Decentralization. 2, Honorable Khadija Chunga, MP, Shadow Deputy Minister, Foreign Affairs and International Cooperation. 3, Honorable Patrick Bandawe, MP, Shadow Deputy Minister, Natural Resources. 4, Honorable Golden Chizimba, MP, Shadow Deputy Minister of Agriculture, Irrigation and Water Development. 5, Honorable Maureen Seulachirwa, MP, Shadow Deputy Minister of Industrialization, Business, Trade and Tourism. 6, Honorable Dr. Anthony Masamba, MP, Shadow Deputy Minister of Education, Science and Technology. 7, Honorable Gift Nankuni, MP, Shadow Deputy Minister of Justice and Constitutional Affairs. 8, Honorable Rita Sanga, MP, Shadow Deputy Minister of Health and Sanitation. 9, Honorable Kelvin Mpande, MP, Shadow Deputy Minister of Local Government and Rural Development. 10, Honorable Griselda Jeffrey, MP, Shadow Deputy Minister of Lands, Housing and Urban Development. 11, Honorable Gerard Kapiseni Piri, MP, Shadow Deputy Minister of Transport and Public Works. 12, Honorable Joshua Malango, MP, Shadow Deputy Minister of Homeland Security. 13, Honorable Rachel Mazombwe Zulu, MP, Shadow Deputy Minister of Gender, Children, Disability and Social Welfare. 14, Honorable Abraham Mwakwawa, MP, Shadow Deputy Minister of Energy. 15, Honorable Madaliso Njemu, MP, Shadow Deputy Minister of Mining. 16, Honorable Jonathan Mfune, MP, Shadow Deputy Minister of Labor, Skills and Innovation. 17, Honorable Jacob Kaumpawi, MP, Shadow Deputy Minister, Youth, Sports and Culture. 18, Honorable Chikondi Chisale, MP, Shadow Deputy Minister of Information and Communication Technology. 19, Honorable Winston Kaimapanjira, MP, Shadow Deputy Minister of Defense. 20, Honorable Maurice Chikafa, MP,
Shadow Deputy Minister of Public Service, Disaster Management Affairs. That is the end of the list. I therefore wish to congratulate all members in the Shadow Cabinet, and I wish you all the best. Thank you. Imeneyo ndi Shadow Cabinet ya Malawi Congress Party, akuti zimenezo ndi nduna zimene zili ndi kuthekera kuzakhala m'maudindo amenewo atakhala kuti abwereranso mboma. Koma mukaonesesa nduna zimenezi pali kusintha kwanji ndi mmene iwowa anali pa akulamulira dziko lino, mmene anali ndi mphamvu zolamulira dziko lino, mmene adatenga boma. Anthu amenewa ena mwa iwo anali nduna za maudindo omwewa. Pali kusintha kwanji kumene mukuona, kodi pamenepa tinene kuti zikukhala bwanji? Nanga ndi ganizo labwino kuti iwowa atuluse cabinet imeneyi? Anthu ena akamaona zimenezi amene sanatchulidwe mu mndandanda umenewo azimva bwanji? Ife tifuna maganizo anu mu comment section kuti nkhani imeneyi mukuiona bwanji. Nanga pali kusintha kulikonse kwa cabinet imeneyi ndi imene adali nayo achakwera? Zambiri mu comment section. Chimene tikukupemphani inu ndichonena kuti mupange subscribe komanso comment, osayiwala kupanga like, nkupanga share kuti anthu enanso athe kuona ma videos amenewa. Kufikira nthawi ina tingoti subscribe.